Nagokire gosanga nainwe iga iga, inche nigo nde omwana bw'abamachoge korwa aria Kenyenya, eka ya nyagosira Energogecha omotereki richuchu. Igoro natomete amakwani iga aria ase abang'ina bare koumerana mosocho, tinyareti goika, lakini ngechanda sana ebirengereri, omoerio ngatoma amakwani mbuya mono ase okonyancherana. Rero iga, nainche nacha gosangaga iga Bishop, naende mbuya mono ase egasi engiya ekanisa ya Catholic egenderete gokora, mono mono ase okorosia amang'ana y'efamiri na gokinia abana ne chimbwa chingiya. Igo bono omosasiroti o rero, nainche nkorunda egento geke ngore omogango na esuguri, erinde ochakere egasi buna bono gwachakire. Naende ezawadi yaa neye sprinkler iga iga, kwanya gosesenia abakristo nabarabwo ekero baachire mbuya mono. Thank you.